Certes, elle n'était pas femme et charmante en vain, mais le terrestre en elle avait un air divin. Des flammes frissonnaient sur mes lèvres hardies. Elle acceptait l'amour et tous ses incendies, rêvait au tutoiement, se risquait pas à pas, ne se refusait point et ne se livrait pas. Sa tendre obéissance était haute et sereine. Elle savait se faire esclave et rester reine. Suprême grâce. Et quoi de plus inattendu que d'avoir tout donné sans avoir rien perdu? Elle était nue, avec un abandon sublime, et couchée en un lit, semblait sur une cime. À mesure qu'en elle entrait l'amour vainqueur, on eût dit que le ciel lui jaillissait du cœur. Elle vous caressait avec de la lumière. La nudité des pieds fait la marche plus fière chez ces êtres pétris d'idéale beauté. Il lui venait dans l'ombre au front une clarté pareille à la nocturne auréole d'épaules. À travers les baisers de ses blanches épaules, on croyait voir sortir deux ailes lentement. Son regard était bleu, d'un bleu de firmament. Et c'était la grandeur de cette femme étrange, qu'en cessant d'être vierge, elle devenait ange. Nous étions, elle et moi, dans cet avril charmant de l'amour qui commence en éblouissement. Ô souvenirs, ô temps, heures évanouies, nous allions le cœur plein d'extases inouïes, ensemble dans les bois et la main dans la main. Pour prendre le sentier, nous quittions le chemin, nous quittions le sentier pour marcher dans les herbes. Le ciel resplendissait dans ses regards superbes. Elle disait « Je t'aime » et je me sentais Dieu. Parfois, près d'une source, on s'asseyait un peu. Que de fois j'ai montré sa gorge aux branches d'arbres, rougissante et pareille aux naïades de marbre. Tu baignais tes pieds nus et blancs comme le lait. Puis, nous nous en allions rêveurs. Il me semblait, en regardant autour de nous les pâquerettes, les boutons d'or joyeux, les pervenches secrètes et les frais liserons d'une eau pure arrosée, que ces petites fleurs étaient tous les baisers tombés dans le trajet de ma bouche à ta bouche pendant que nous marchions. Et la grotte farouche, et la ronce sauvage, et le roc chauve et noir, envieux murmuraient « Que va dire ce soir Diane aux chastes yeux ?» La déesse étoilée, en voyant toute l'herbe au fond du bois foulée.